Witam. Witam cię, Mikołaju. Co tam słychać? Po raz kolejny jesteśmy w Star Warsach, tak? Na polu bitwy, tym razem jednak w multi. W multi, moi drodzy. Poprzednio pokazywaliśmy wam koopa. No przyznam szczerze, że świetna zabawa. Bardzo ładnie. Przednia. Krótka, ale treściwa. Obiecaliśmy, że pokażemy wam dzisiaj system multi. Jeszcze w menu mogę tutaj pokazać, oprócz ustawień mamy statystyki oraz zakładkę Collect, czyli tutaj prawdopodobnie wszystkie nasze postacie będą odblokowywane, tak? Jakieś dodatkowe no, takie dodatki do broni ekwipunek. I tak dalej. A dzisiaj nie misje, lecz multiplayer. Na tę chwilę mamy tutaj, moi drodzy, dwie mapy. Jedna mapa to jest na 40 graczy, tam się cuda nie dzieją, tam chodzą jakieś łaziki, latają, kurde, jakieś uboty, nie wiadomo. Jeszcze będzie 5 map. W becie są niedostępne, ale już możecie troszeczkę tutaj się rozmarzyć odnośnie czego będą, bo jak ja już widzę po prostu tą czwartą mapę, To cię pierę. ten Squadron, Fighter Squadron, No, gdzie tam będzie to się fajnie pewnie bardzo. latać statkami, to będzie coś niesamowitego. Dzisiaj pokażemy wam mapę na 16 graczy. Czyli Drop Zone. Drop Zone zapisujemy. No i od razu do gry teraz już bez problemu łączy. I to jest fajne, bo się klika i 10 Czy sekund... ty już i- też się ładujesz teraz? Tak. No i ładnie, widzicie, działa, ponieważ gdy ta gra dzisiaj wychodziła o 16, wszyscy się rzucili, serwery były przeciążone, a system party, jak ja to mówię w ogóle, system party, czyli system drużyny, grupy nie działał zbyt dobrze. Okej, to co, ja mam tylko i wyłącznie jakiegoś takiego, on jak Niemiec wygląda, ty. Niemcy w kosmosie. Mi się jeszcze ładuje. Click No tak, join. bo te bronie wszystkie tam, które były w filmie i są tutaj, są wzorowane na niemieckich broniach właśnie z II wojny. No. No ja nie oglądałem właśnie Star Warsa, dlatego mnie to zdziwiło wszystko, że to, wiesz, tutaj jest kosmos, nie, a tutaj jednak takie bronie, bo to tak podobno było w filmie. Moi drodzy, tutaj jest taka pokazówka z względem na mapę chyba online. Tak, i jakie są cele wyświetlone Okej, z boku. więc rozpoczynamy, możemy zobaczyć No. graczy, ale ja naciskam OK. I moi drodzy, tak to wygląda w systemie multi. I musimy przejmować, tak jak to było w tym chyba koopie, nie? Tak. To pobiegamy sobie. Co ja mam tutaj na wyposażeniu? Tylko podstawową broń, ponieważ ja Ale mam w ogóle pierwszy z poziom. tego co ja widzę, to nas w ogóle chyba nie połączyło do tego samego serwera, mi się wydaje. Naprawdę? Bo nie macie ani tutaj A jak to mogę sprawdzić? na tabie, nie macie ani w jednej drużynie, ani w drugiej. A to czekaj, to weź, szybko wyjdziemy, ja robię quit, bo to szybko się ładuje. No dobra, to spróbujmy. No, nie będziemy tutaj, moi drodzy, no nie po to się łączyliśmy razem. No właśnie. To ty może zapisz, bo może ty jesteś tym całym, a czekaj, invite, bo tyś mnie teraz zaprosił. No. Zaprosił, czy ty się ładujesz teraz, czy nie? Just party, nie. Your party just joined a game. To jeszcze ja raz, teraz dam- jeszcze raz czekaj. do Dropzona daj. Nie, bo teraz mnie nie ten. Dobra, Drop Zone. Mhm. I jesteś teraz? O, Teraz no jestem, i teraz o. pójdzie. A wiesz dlaczego? A, Bo nie tam jest taki żółty, przepraszam, Aha. żółty znacznik, jeżeli ja dołączam i ty możesz to olać albo zaakceptować No. i wejść na ten sam serwer. No to w sumie spoko, że jest opcja, bo na przykład ktoś cię przez przypadek kliknie, albo ty No, nie no, chcesz a ty nie chcesz tam grać. No A ja właśnie. na przykład nie chcę z tobą i co? No dobra, gramy, gram czekaj, gdzie my Murzinem. są? Czy my jesteśmy Dobra. obok siebie gdzieś? Tak, bo my możemy dać partner start, czyli że się na sobie odradzamy. To jest dobre. No. No i tak, ta mapa mi się tak... W ogóle widziałeś to? Patrz tutaj tą wodę, jak ona pięknie wygląda. Tutaj w tych dołach takich. Czekaj, bo ja muszę to zobaczyć. Jakby czy się to jest gotowało ładna. coś tam. Faktycznie, to No, są takie pięknie. gejzery. Co to tak otrzymuje obrażenia ciągle? A bo tu Bo jest... w tym, to z tego gejzera on jest gorki. Bo on jest gorący. No, Dobra, to biegamy. Gdzie jesteś? Tutaj. Tutaj. To idź pierwszy, bo ty jest kurczę jakiś tutaj... ja już mam 3. poziom, czy tam Gwardzista. 4. No i w ogóle jak zdobywamy poziomy, to potem za to dostajemy takie pieniądze, za które sobie możemy na przykład wykupić uzbrojenie lepsze. No, dodatki do uzbrojenia i tak dalej. Czy ty masz snajperkę? Tak, ja mam taką dodatkową właśnie jedną strzałową snajpę. I na razie nie mamy tych rzeczy, na pewno te jetpacki, to wszystko da się potem jakoś No to tu kupić. masz 3 karty i te karty to są takie dodatki. Ja właśnie mam tą snajperkę i granat, ale ich są różne, no. Musimy bronić tego. Ja obserwuję, gdzie tu są przeciwnicy. Ja z tym kobitką jestem. Czy tam kobiety na wojnie były traktowane jak równy z równym? Aż dziwne. Aż dziwne. Dobra, przejęliśmy. I czekajcie, jest tu mapa na przykład. Nie ma Nie, mapy. mapy chyba nie ma. Dobra, nowe miejsce teraz jest. Idziemy w kierunku, okej. No to taki... O, jest, stormtrooperzy są.
Chcę wam pokazać, jak wygląda system, jeśli się kogoś zabije, no to tak jak w Battlefieldzie od razu mamy powiadomienie na środku ekranu. I dodatkowo jak zginiemy, no to też tutaj widzimy tą postać, która nas zabiła, jakby nie było. Widzicie. Z czego nas zabiła. Ale nas pojechał, on jednostrzałowcem jakimś pojechał. Cheater. Może to był cheater, nie wiadomo. Dobra, biegniemy. W ogóle ta mapa jest bardzo mała, ona się tak bardziej kojarzy w sumie z Call of Duty jak z BF-em. Ło. No liczyłem, że to będą ogromne mapy, ale wiesz, to jest dopiero beta i to jest dopiero dopiero dwie mapy. Ta druga mapa to jest po prostu amazing duża. Tak. Na 40 jest naprawdę duża. No, tam na 40 i tam wiesz, można wejść Do pojazdów. wejść do te pojazdów i można chyba latać, tak. Tak, można. Zbiera się takie znaczniki Zobaczcie, gdzie jestem. i wtedy można latać. Albo chodzić, no. Moim widzom kroczącym. pokazuję, gdzie ja się znajduję. Bo jestem na takim snajperskim miejscu trochę. Ja tutaj full auto robię. Pomogę naszym. No, pięknie. Ło. Tam od lewej strony biegną, od twojej lewej. No, widzę, biegną. Ale się czają, a ja ich tutaj pojadę. Ojej, on ma jetpacka, ten Stormtrooper jeden i tarczę ma. To jest tarczownik w takim razie. Może był tarczownik Groja, nie wiadomo. Shielder. Obiłem strasznie. Dobra, ja tutaj przy kampie troszkę. Dobra, zabiłem jednego. Ale tu może nie będę tylko i wyłącznie kampił. Chociaż my mamy bronić, no to wiesz. No właśnie, no to w sumie o to chodzi. Jak ktoś kiedyś płakał, że ktoś kampi, no to pomyślcie o tym, że on po prostu wypełnia cel misji. Dokładnie. Ło! O kurczę, ja chyba umrę. Jak stąd wyjść? A, wyszedłem, dobra. Kurde, pół HP. Powiedz mi, Mikołaj, czy jak ta gra wyjdzie i będzie przynajmniej taka jak teraz i tylko lepsza, czy ty ją sobie kupisz? Znaczy powiem szczerze... Zastanowimy się, nie? Zastanowimy się, ale na razie wrażenia są bardzo takie pozytywne. Ci powiem, że chyba przez to wszystko mi jest tak głupio, że ja nie oglądam Star Warsów, że ja chyba muszę nadrobić wszystko. Ale teraz wszystkie Star Warsy będą leciały na EXN-ie, także można oglądać. Tak? No. Mi się wydawało, że wszystkie Star Warsy teraz będą miały wyższą cenę i w kinach jeszcze polecą. Chociaż no bo nowy film, nowego. nowy film niedługo, no. Kręcą i to tam się śmiali, że wszystko na green screenie, nie? Tak, że to z Disneya, że tam Justin Bieber będzie tańczył i w ogóle. To światło tutaj takie nie bardzo realne mi się wydaje, ale może akurat na tej mapie przez te chmury. Ale te skały i tutaj Pięknie cały ten wyglądają, błoto, tak. no to wszystko jest bella fantastico. Dobra. Tam z lewej Kogo będzie jeden, tutaj uważaj. Ale on już jest pod nami. Dobra, mamy następnego. Bo ja muszę bronić tego. W ogóle jak tu go sponiewierało. I A HP tutaj- się odnawia z tego, Tak, co tak, widzę. tak. I tak samo, no, broń wiadomo się nie przeładowuje, tylko się studzi. I czasami tutaj jak się idzie tymi takimi ścieżkami, to tutaj pod nogami pełzają takie larwy ogromne, czasem można wypatrzeć. Tak? No. Takie wielkie, białe larwy tłuste. No tutaj spróbuję jakąś obcyrklować, ale to... I co ta larwa robi? nie pełza. Ale zit. Ale mnie pojechał. Masakracja. Jeszcze 4 minuty do końca tej mapy, to musimy to ugrać. Czy ja mogę inną broń wziąć? Partner z star. tyłu. Dobra, Kurde. jestem przy tobie. Ale pomściłem cię, wiesz? To dobrze. Muzyczka jest epicka też oczywiście, tak jak w filmie. W ogóle rzekomo te dźwięki to są idealnie te, co były w filmie, że oni po prostu mieli dostęp do oryginalnych dźwięków z filmu i... Tak, to jest są ten te- marsz w ogóle tutaj czasami. No, na przykład w imperialny. Hip-hopie. Tak. Ten marsz imperialny był. No to jest chyba najbardziej znana w No, ogóle to- nutka w historii. To taka, znają wiesz. ci nawet, co nie widzieli ani jednego filmu. Nawet głusi znają, kurczę, ci muszę powiedzieć. Coś tu... O, zwycięstwo! No. Serio? To aż dziwne. To już? Szybko poszło. Kurczę, to ja wam powiem, moi drodzy, że no nie spodziewaliśmy się, że aż tak szybko to wszystko będzie tutaj się To jest działo. taka gra dla szybkich. No, czekaj, zobaczymy co tu się stało. Most Kills 13 Green Day. Aha, czyli generalnie statystyki na koniec, że każdy może się Ile pochwalić. pieniądzów? Pierwszy poziom ja mam dopiero, czyli w bitwę dostałem 700. Ileś ty dostał? 12 tysięcy... 12,5 tysiąca. O, mam poziom I z 2. tego mam 557 cebularów. Ale to jest... jestem ciekaw, czy będą serwery
Mhm. Przez stronę czy przez grę? Nie wiem No teraz. właśnie nie będzie tutaj z tego jak co wiem Battlefield? typowej przeglądarki, tylko... Dobra, to jeszcze jednego po drugiej stronie, nie? No to ja myślę, no to dobra, No. moi drodzy. No to lecimy, to będzie taki dłuższy materiał, sobie zrobimy. Aha, jest teraz Stormtrooperzy, tak? Tak. Ja mam tylko ten do wyboru, no to tutaj nie będziemy szaleć. A ja sobie Equip. wezmę może coś innego. I gdzie tu się wchodzi? Back, A, ten wezmę. back, join. Okej, i teraz No. gramy po drugiej stronie. Meczyk, jak widzicie, 10-minutowy, także spoko, jak ktoś ma, wiecie, wyjść do szkoły zaraz, to sobie zdąży pewnie pograć. Na autobus. Gdzie ty jesteś, Tutaj Niklaus? za tobą. Czy my możemy z kolby bić? Ładnie, dobra. Możemy. Czy my możemy... Ciekawe, czy są jakieś tutaj powiadomienia takie głosowe, nie? Tam hello, coś tam. A to nie wiem Okupien. tego. Feind gesichtet. Ja, Scharfschütze. Co sprawdziłem? Dziwny bug jest. Tak? Jak biegniemy obok siebie Mhm. i próbujemy tak jakby na siebie wbijać. No. Nie, dobra, to nie. No, ogub. Jednak nie. A jak to się stało, że przed czasem? Aha, po prostu zdążyliśmy wszystko obronić może, Tak, tak, albo... tak. O! Nadchodzą! O, fu. Bzium. Ej, oni już skaczą, niektórzy Pium, pium. trwają. Kurde, zit. A, zabił mnie. Kurczę, a raczej ona zabiła mnie. Bie. Start, jestem u ciebie. Kolby, je. O, to jesteś... O kurczę, O, to jest ten ma wstydne, bańkę. zapomniałem, że my teraz... O, kurde, źle przeładowałem. Dobra, ja zapomniałem, że my teraz, wiesz, gramy No. po tej stronie i ja w białych waliłem. No, new pod incoming, okej. Musimy sklejmować, ja już jestem bardzo blisko. Czy headshoty tutaj są? Chyba tak. Są. Dobrze, następny zginął. Triple kill. O, ale wybuchy, co tu się dzieje? Ale zginąłem, już nie dałem rady. Można by było zanucić, wbijam na bombsite, a kolejny teropad. Tak! Kolejny. Z czego? Z granata. On mnie rozwalił z granata. Ale soundtrack jest epicki podczas bitwy. O, ale tu się dzieje, kurde, no nie ma nudy. Nie ma Na nudy. takiej mniejszej mapie, a tutaj ze wszystkiego lecą jakieś iskry, odłamki. No i to wszystko naprawdę Weźmijmy to. pięknie, Chodź pięknie. spróbujemy wykonać cel misji. Czyli Ej, to co? reclaim. Jestem ciekaw, czy osoby, które grają teraz na swoim koncie, czy jak kupią grę, będą miały, wiesz, te wszystkie rzeczy, czy gdzieś to było Nie, pewnie wpisane? nie, pewnie nie. Usuną, będzie wipe, Zawsze dobra. tak jest, że po becie to jest usuwane. Bardzo mi się ze snajperki otrzymałem obrażenia i to jest taki jeden mocny strzał 90 i zabiera. ogłuszenie takie. Lekkie. Ja też. Uciekaj ode mnie. Jakie oni pistoleciki mają w ogóle? No dobra, ja cały czas partner start robię. Gdzie tutaj teraz mamy? Aha, tam brońć. No. 7 minut. Musimy to ogarnąć, moi kochani. Nie wpaść do dziur z błotem. Te statki w powietrzu też to wszystko ładnie tam się naparza. Nie wpaść do dziury, dokładnie. Kurde. A, na górze są, na górze. Ło, już nie żyje prawie. Mogłem tego nie mówić, pewnie usłyszał. Ja nie mogę przywyknąć, że tutaj się na trójce rzuca granat, jak masz wybrany, a nie na Za G. dużo innych gier ostatnio. No. Jeden CS. A ja jednak zdecydowanie pozostanę przy tym... O kurczę, co mi się stało? Halo. Co się stało? O, kurczę, czekajcie. Moment. O, kurczę. Czyżby jakieś technical issues? No, mi się skończyło nagrywać, ale okej, kontynuujemy. Dobra. Ja najwyżej wrzucę sobie taki krótszy materiał. Na ile to zostało? Niedużo, 5 minut. No, 5:50. Wydupiło w luft. no, zminimalizowała mi się gra, nie wiadomo dlaczego, wiesz? Dobra. Tutaj w ogóle nie wiem, czy to jakoś jest tak jakby na przykład to jest taki podobny trochę tryb w BF-ie, jak było tam
zajmowanie tych baz poszczególnych, nie? Tylko, że tamta drużyna, która nacierała, miała punkty. Takie, które się kończyły. Tak zwane... To się jakoś tam nazywało. Nie tokeny, tylko... No, jakieś tam Etykiety. Tikety, o właśnie, tikety. No i oni mieli ograniczoną pulę tiketów, jak ona się kończyła, to już był wiadomo koniec. Zaś ten granat rzuciłem. A tutaj po prostu... Tutaj po prostu nie ma ograniczonej żadnej liczby, tylko się bodaj naciera, aż się no... Aż się wykończy. Aż się nie wygra, albo aż się czas nie skończy. No, ale to na takie mapy jest dobre, bo na przykład na takiej wielkiej mapie, jak tam powiedzmy było ustawione pół godziny meczu, to trwało strasznie długo, żeby to wszystko dograć. No ale były też mapy zawsze w BF-ie takie, gdzie było na przykład ustawione po 20 000 tiketów i się grało godzinę. No. Dobra, tutaj wylądowała kapsuła akurat przy mnie. Ja ją spróbuję... A no, aha, ona już jest przejęta, dobra. Tutaj w ogóle mam wrażenie, znaczy tu się opłaca strzelać w głowę, bo tak jak się wali po korpusie jeszcze z daleka, to ten odrzut i ta broń nie jest jakaś super mocna. I mi się też wydaje, że broń teraz my jesteśmy Stormtroopery, a tam się nazywają jak? Nie wiem, którzy są rebelia. Ja ci nie powiem. Aha, my jesteśmy imperialiści, a tamci są rebelia. Że im to idzie jakoś sprawniej, mi się wydaje. Ale może mi się ino wydaje. O kurcze. Oni mają jakiś ten shield jest bardzo No pomocny. właśnie, tą bańkę taką i to chyba jest jakiś dodatek. Bo ja jeszcze tego... O, nalot orbitalny. O kuźwa. Imperialny, orbitalny. To jest coś takiego jak zrzucanie bomb w H1. Sieje postrach na całej mapie. Aha, jeszcze tutaj w tej kamerze z trzeciej osoby można sobie przełączyć Tak. prawa, lewa strona, Lewa, jak tam prawa. kto woli. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś grał po prawej stronie, to chyba nie wiem, do leworęcznych. Leworęcznych, no, tak, no, tak, no, tak. no. Kurde, jak się patrzy pod słońce, to jest trochę taki efekt jak w BF-ie. No, Nic nie widać. nic nie widać. W ogóle. Chociaż i tak tam te sunraysy były okrojone, ale... W ogóle ciekawy jestem festych, bo te mapy tu są... Ta nie jest jakaś duża, ale jest wykonana bardzo tak... Dokładnie, nie? Mhm. Wszystkie te detale na tych skałach, te błoto takie... Tam te larwy, które gdzieś czasem łażą. Ta druga śnieżna mapa, taka ta wielka, też jest właśnie taka... Ślady w ogóle zostają w śniegu, jak się łazi. Wszystkie Albo się chodzi. Albo jak się chodzi na przykład. Także jestem ciekaw, zaś ten granat. Ale pięknie to wygląda, jak granat ktoś rzuci i ginie, to on po prostu, ta animacja, jak on po prostu leci, tak jak w filmie i macha rękami. No. To mi się podoba. Albo te wszystkie takie, jak na przykład strzelasz po tych skałach i takie te iskry od tych laserów. No Stęk. piękne. I piu. Wow, i co chciałem latający powiedzieć, że tam Holender. jeszcze te następne mapy, tam między innymi jedna mapa z tego, co można było na trailerze zobaczyć, będzie w dżungli. Także no na pewno to będzie piękne. Coś tam odkryłem, bo zabiłem, wiesz, jakieś 3 killstreaki czy coś i odkryłem to, więc to jest fajny bonus. Jak jesteście dobrzy albo macie dużo szczęścia, to też możecie sobie tutaj szybciutko podlewelować. Tak, to w sumie ciężko porównać tutaj, czy to temu jest bliżej do BF-a, czy do koda. To jest takie strzelanie, no powiedziałbym, lightowe takie dość, nie? No przynajmniej No. tutaj na tej mapie. Nie jakieś Jakoś tak takie męczące Nie czujesz bardzo. tego, bo jak w Battlefieldzie się tam zginęło czasami No, 10 raz pod rząd to już żyły na karku i te wyłaziły. mapy były tak ogromne, że trzeba było naprawdę... Czekaj, ja muszę zobaczyć te... A faktycznie te... O, ale pięknie wyglądają te takie ślady tutaj w błocie czy coś. No. Wszystko ładnie. No już się... Zaraz koniec. Zaś zip. O, dostałem jakiegoś Combat Mastera. No. I muzyczka tak jak w Battlefieldzie oczywiście, pod koniec się Zagęszcza. tutaj zagęszcza atmosferka. Dobra, na szybko wezmę sobie inny blaster. No i póki co też warto powiedzieć, że nie ma jakichś rażących błędów, nie? Jak to czasami są w betach, czy w ogóle w wersjach testowych, że tam jakieś wielkie problemy z łączeniem i tak dalej, czy gra powiedzmy, czy serwery niestabilne, lagi, nie wiem, gra się zacina, jakieś błędy, problemy z No tego tu konfiguracjami. jeszcze nie zauważyliśmy, Jeszcze- chociaż niedługo testujemy, ale
póki Myślę, co bezproblemowo. Myślę, że no nie wiem, mało kto długo testował, bo... No wiadomo, dopiero dzisiaj od czwartku, od godziny 16 ta beta jest otwarta. Wcześniej grały ją tylko osoby, które miały z wersję wykupiły preorderową, miały do niej dostęp. Bądź nieliczni tam, nie wiem, streamerzy czasami, wiesz... No ale jeszcze był taki moment, że twórcy rozdawali ponoć klucze na Twitterze, ja to przegapiłem niestety. Znaczy niestety, no bo i tak gramy summa summarum, nie? Dokładnie. No i co, i Combat 0 Master sekund. jestem To już jakiś, końcowa. kurczę. Końcóweczka, moi drodzy, i zobaczymy zaraz, co tu się stało. Ile cebularów zarobione? Kurde. Dobra. No i teraz ostatnia obrona. Piu, piu, piu. Headshot. No już całkiem nam jakoś idzie, bo ja na początku tutaj w ogóle nie umiałem No. się tak przyzwyczaić i... Jak są te killstreaki, to tak fajnie to się gra, tak No, no, no. przyjemnie. Jak tak człowiek dostaje po dupie, to mu tak smutno się robi. I teraz nie wiem, teraz ten mecz bodaj trwa, aż nie obronimy tego... Aha, bo oni go teraz odbili zaś i my Tak, go tak, musimy tak. odzyskać. Tutaj niby jest mało graczy, bo jest nas może być 7 na 7, no nie, może być nie, 8 na 8 może 8 grać. na 8 jest. Nas jest 7 na 6, ale i tak jest taka haja na mapie zadyma, że... Ło, jak tam dupło. No, okropnie tutaj się Że teraz naprawdę przy zakieściła. tych 8 na 8 to już w ogóle by było, a już nie mówię 40. jakby, no... To, że ta mapa jest wtedy proporcjonalnie No, większa. no, większa, ale jakby tutaj na tym miało być więcej na przykład. To nie bardzo. To by nie przeszło. Piu, piu, piu. Headshot streak. No, Ło, padłeś. padłem, ale powstanę. Powerade. O, nie, bo nie zapłacili nam za... Nie płacone to nie ma. Power T. Za... O! Wiktoria! Tak to wygląda, zobaczymy co nam to urosło tam na końcu. Aż zabiłeś brawo chyba. Aż zabiłem. Dobra, Tradycyjne sprawdźmy. brawo. No, żadnego z nas nie ma niestety na podium, Niestety, ale... no, ale widzę battlefieldowe tutaj są zdecydowanie. Ile teraz będzie punkcioszów? No, ci powiem, ja już tak. 16300, 16800, no 18. Będzie 5 poziom, no bez mała. No i tutaj wbiłem 725. No, thanks for playing, a my wam dziękujemy za oglądanie. Tak jest, do Także- zobaczenia. Restuje mieli druga perspektywa u Dawida i dziękujemy, do zaś. Pa, pa.